Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Tura Dakopgre-o gital kuliaha. Freng Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. Tangka chu·onge dongjaoba na·a down payment dake ra·na man·aigen. Booking-na WhatsApp ba call ka·bo. Mamungni dilgiparangsa Meghalaya a·dokko Bharatiya Janata Party dilgipani bidingo chanchiangenba angni kosako chanchina gita sienga. Chief Minister Sohiong constituency-ona re·angenba campaign ka·na gita a·bachenga. Scientific coal mining-ko sal 60-ni gisepon a·bachengatgen ine a·dokni Chief Minister u·iata. Assam a·doko Manipur a·dokni me·chik saksako chonnik on·chepe roa. Sagantikon rimchaksoa da·al salni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koboraniko knasona donenga. Koborrangko an·ching da·o joljol knanaskina. Bharatiya Janata Party-ni State President Ernest Mawrie-ni mejal salni bako koborna talatani gitade, mamung sorkarini dilgiparangsa ba Bharatiya Janata Party-ni dilgiparangsa angni kosako ba dilgipako seokani kosako chanchina gita sienga inenba ua koborna u·iataha. Jeon ua da·o term sakode bon·en kamrangko ka·e on·angachim inenba ua talate on·enga. Anga an·tangni kam ka·na nangni kamrangkode ka·aha, ba bilsi 3-na kingking anga a·doko dilgipa ong·e kamrangko ka·chakataha. Angko dilgipana seokangpilanide ba seokgijanide, ian central leadership-osa pangchakgen inenba Mawrie talataha. Mawrie indakeba agana, Bharatiya Janata Party-ni dingtang dingtang dilgiparang, bang·batan an·tangtang dilgiparangsa ong·na gita nangnikenga. Ian dake ong·eon, dilgipako seokanide, mamung sorkario ba mamungosa pangchaka inenba ua talataha. Bharatiya Janata Party-ko Meghalaya a·doko tangdoatna kam ka·anio anga pilakan kamrangko ka·aha, iarangko pilakan ma·sina man·a inenba ua koborna u·iataha. Ianigipa janapna gita man·gen, BJP MLA saksa, Pynton Rymkrai MLA-ko iano dilgipako seokna gita siengama ine sing·sanianirangko rakanigiminba ua indake talataha. Re·anggipa January-ni 13 tariko mangmangsan Delhi songjinmao Executive Committee-ni tom·aniko ong·atani somoio JP Nadda jean National President ong·achim, uni term-kode 2024-ona kingking ra·dodape donanirangko knasona gita man·achim. Ian dake ong·eon, angni kam ka·anirangko a·doko da·o ra·dodapgenma ra·dodapjawa, iani gimin anga da·o dipate name dake aganna man·srangkuja inenba ua koborna aganangaha. Mamungo National President-na election-ko ong·atna agangija dipate, da·o dipat mamungkoba ia election-na ong·atna aganna man·ja ineba ua talate on·angaha. Ian dake ong·eon, AL Hek-ni agangipa kattarangde ong·gijanisa ong·aia ineba ua talate on·angskaha. Na·a gisik ra·engnaba donga inenba AL Hek-na ua indake talataha. President-na seokani somoio nang·ko 2003 bilsini gisepo seoke donangaha, aro na·a 2006-ona kingking an·tangni kamrangko bilsi 3-na kingking ka·aha inenba Mawrie talate on·angaha. Bang·gija darangna skang mangmangsa Meghalaya a·doko ong·atanggipa obostarangni giminba Bharatiya Janata Party-ni chu·sokgijani gimin ua an·tangan iani bidingo responsibility-ko ra·a ineba talataha. Ian dake ong·eon, chinga dam 60 biaprango chakatna gita rakbeen kamrangko ka·aha, aro bang·bata biaprangon chinga candidate-rangko on·jok ineba Mawrie talatskaha. Election-de election-sa, jeba chegipa ong·na gita man·enga inenba Mawrie talatangaha. Minggipin kobor. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma Sohiong constituency-ona re·angenba mejal salni bako campaign ka·na gita a·bachengaha. Ua Sohiong constituency-ni Krang biapona re·angaha, aro skanggipa changna ua mejal salni bako campaign ka·na gita a·bachengahaba, an·tangni candidate Samlin Mangliangna vote-ko on·china gita didianirangko on·engaha. Chinga na·simangna bang·bata namgnirangkon kamrangko ka·enga ineba a·dokni Chief Minister talataha, aro bang·bata namgnirangkon a·dokona sokatbae on·na gita miksonganirangni giminba ua talate on·angaha. A·dok sorkario bak ong·paenggipa manderangko maini gimin seokna gita nangachim iani giminba ua Sohiong constituency-o songdonga a·senggipa manderangna talate on·angaha. A·dokni bang·bata biaprangon da·o Bharatiya Janata Party-ko seokpiltaiani gimin, apsan daken ia Sohiong constituency-oba NPP dolkon seokchina aro mikkangchi a·dok sorkari baksan bak ong·pachina gita didiangaha. Sorkari baksa bak ong·jagenchimode, baditana kingking namgnirangko sokatna man·jachim, iarangni bidingoba ua talate on·anirangko nikaha. National People Party-na a·doko bang·bata manderangan chakgiparangko nikna gita man·engani gimin, ua Sohiong constituency-o songdong a·chakgipa manderangkoba chakpana gita ka·donganirangko paragataha. A·dokni manderangna bang·bata rama sorokrangkonba constituency-ni manderangna namgnirangko sokatna uamang jotton ka·ani giminba talate on·aha. Minggipin kobor, Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma, National People Party-ni damsa biapo campaign ka·miting someo, sal 60-ni gisepon, Meghalaya a·doko scientific coal mining-ko a·bachengatna gita sing·jok ineba ua talate on·angaha. Meghalaya a·doko koilako bikotna gita rakken ja·kurangko neng·a ineba ua manderangna talataha. Aro a·dokni manderang jedakode ia biapo kamrangko ka·e cha·na cholrangko man·genchim, iani gimin chinga ja·kurangko re·a, aro iani biningo chinga dontonggijan kamrangko ka·jok ineba Sangma u·iataha. Meghalaya a·doko koilako chipaonin bang·bata kam ka·e cha·gipa, dokan dake cha·gipa, aro gipin dingtang dingtang badingchiwale cha·gipa manderangba bon·chipatako man·achim ineba nikna man·gen. Ianike ong·genchimoba da·o Meghalaya a·doko scientific coal mining-ko sal 60-ni gisepo a·bachengatgenchim ong·ode, ba a·bachengataha ong·ode, ian a·dokni manderangna dakchakbeani ong·skanokchim. Meghalaya a·doko dolbri koila kuligipa manderangna koilarangko kulina gita approve ong·giparangko man·soaha. Iani gimin ian NPP-ni nilaniosa ia MDA sorkarirang chu·sokatna cholrangko man·enga ineba uamang koborna u·iataha. NPP sorkarirang bang·bata kamrangkon rakbee kamrangko ka·enga aro a·doko chu·sokatna ja·kurangko re·enga ineba u·iataha. A·dok sorkarirang 2019 bilsiosan ia sorkarirang jedakode koilarangko kulina gita man·pilgen, iani gimin NGT-ni champengatgiminko ra·galna man·pilna gita uamang Supreme Court-o ja·kurangko re·angachim. Ianike ong·eon iani biningo Supreme Court-rang niam gita koilarangko kulichinaba, scientific coal mining-ko a·bachengachinaba, koilarangko namedake kulina man·a gita ja·kurangko re·china gita didianirangko on·angskaha. Jeon uamang da·o dolbri koila kuligipa manderangna approve ka·anirangko man·soskaha. Chu·gimik da·ode scientific coal mining-ko kuliangna gita sal 60-ni gisepon man·ok, aro iana chinga paper work-rangko kam ka·engjok ineba ua koborna u·iataha. NPP dolrang bang·bata biaprangona namgnirangko sokatna jotton ka·enga, aro a·dokni manderang jedakode maikai kam ka·e cha·na gita man·gen, iani gimin bang·bata kamrangko nidenga ineba ua u·iataha. A·dokni Chief Minister Western Bypass Project-ni giminba talate on·aha, jean crore 800 tangka bisirangchi tariangna gita sing·a. Ia kamrangko ka·na gita NPP dolrangan ja·kurangko re·aha. Ian songsalo janggi tangenggipa ba ia biaprang gita songregipa manderangni kamrangko ka·anichiba uamangni dakchakanichi ia biaprango janggi tangna gita cholrangko man·ok ineba u·iataha. Bang·bata 80% manderangan ia biaprang gita songre songbatgiparangba donggen ineba ua koborna u·iataha. Manipur a·dokni mande saksa ba me·chik saksa Guwahati songjinmao manderangni jakchi kragija dakenba mikkangna intekakoba saia inako man·angaha. Jean kal·ake roanirangko nikna gita man·a ineba u·iatenga. Ia me·chikko inteke kal·ake rogipa videorang dingtang dingtang biaprangona gipangaha, je obostakon Guwahati songjinmani damsa biaponiko niksona gita man·enga. Ia video-o Manipur a·dokni me·chik saksako mikkangna inteke kal·ake roanirangko me·asa saksani ianigipa kam cholon bewalko niksona gita man·aha. Manipur a·dokni me·chikko inteke ba sae rogipa mandera Apurba Baruah minga, jean Manipur a·dokni me·chik ong·ana, ianike chonike inteke roengachim. Na·a ia biapo chrokna gita man·ja, maini ian ramramgipa biaprangsa ong·a. Ia ramramgipa ba common area-o na·a chrokna gita man·joa, ian nang·ni room ong·ja ineba ua matnange agananirangko dakskengachim. Iani ja·mano Manipur a·dokni me·chikko inteke sae rokuaha, aro ian Assam a·doksa, ian na·simangni Manipur a·dok ong·ja ineba ua inteke rokuaha. Ianigipa obostako nikna man·ani ja·mano ba video gipangani ja·mano First Information Report, FIR ka·e donangaha, aro ia obostani biningo namedake sanina gita a·bachengaha. Da·salni skanggipa koborrangko knatimsochakani pilakko mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel paratenggen. Pilakko mitela. Nang·ni sabisiko na·a sana tanga dongjaoba jajrengnabe, nang·ni sabisiko na·a MHIS card-chin Narayana Hospital sana man·aigen. Nang·ni sabisiko sana gita kamo on·enggipa number-ona call ka·bo.